Amin di debatana sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata dongan saha porsian di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata di las niro hata di bagasan sadarion. Ima di nangguk umur ni Opu Haris baru naibaho 82 tahun. Wenetamido imasian Yesaya 40 onom ayat 4. Yesaya 40 onom ayat 4. Samoron ma hidop. Saat rodi hatu tuamu sai totom doau. Jala rodi na ubanon sai au do mangusuk kamu. Au do mabahecana sai laut. Au do mangopa. Au do mangabing. Jala au paluaon noai. Sahat rodi hatu tuamu sai totong doau. Jala rodi na ubanon sai au do mangusuk kamu. Au do mabahecana sai laun. Au do mangopa. Au do mangabing. Jala au paluaon noai. Ido sahat ni turpuki. Hurian itu hata dongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Adoma sahalak jala rak mardalan ibana rak dohot Tuhani di hilala ibana di perdalanan ni nguluna. Tutu di mardalan ni ibana di dalan nadingkan di dalan lurus jalan natigor. Jala sai di paron ibana do anggo jejak pak adong opat di hapor saya ibana do ia opat jejak pati ima pak ni ibana dua do pak ni Tuhata saya diberi ibana do ditanoi opat anggo bogas nipat maka dongan dung manai dalan natibuk nakok-nakokan songona duduk rupani satu duluki diberi ibana ditanoi dan opat be anggo bukas nipat ale dua hama kadongan suku-suku ma anggo nyon namar dalanon nakim di dalan natigor di dalan nadingan opat do bukas nipat uhapor sei bukas nipat tu dua do bukas nipat ni Tuhan ni dua alin weng dung nakok tu gijang orang dua nama berarti bukas nipat tu i atau di dia do bukas nipat ni Tuhan ni puasa ditiki dalam natigor dalam nadinggan di si Tuhan ni rap do au alai dung manako hisada dulu dang rap dohot Tuhan ni sukun ba ibana sama kadongan tu Tuhan ni ai di dia dohot Tuhan ai nakin dalam natigori rap do hita alai nuaing puasa dan rap doh tita alai dialus Tuhani mah tutu naki di dalam natigori rap doau dotho ido pola opan bukas nipati alai dung nakok tu dulu dua nama alai dang bukas nipat mui alai bukas ni patui inna Tuhani adi tiki mana ko hidalan opa doh wopa doho, wabing doho, asa unang loja ho, mana kohi doluki. Jadi bukas ni patu i, dan bukas ni patmu. Hamra kadongan saha persian di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Samoni do anggo di padongan iyo ni dibata, di tonga-tonga ni nguluta. Dada hola ditiki las ni roha, ale doho do ditiki mana kohi sada dulu. Dalam manuruni sada narahisi tutu rakdo hita dohok di bata jaladang di pasoku di bata kita mardalan semoni ale diopa do hita diusung do hita dihabing do hita asabu hita sahatu nati nuju ni rohata ini semoni do di hamongang inang delas di rohata di bagasan sadarion di Opu Haris murunai bahok tutu nungang 82 tahun umur muna inang
Mulu kata ni debata di beltai kita ni 70 tahun. Mulu dia do 120 tahun. Dia imana do angalutot di hamununga lubi 82 tahun. Bahasa-bahasa ni debata ada na usaha di tonga-tonga ni ngulumuna. Dalam marhite las ni rohamuna di bagasan sadarion di otak kamu kami. Sia tonga-tonga ni huria nang sude aka hula-hula sude aka naron wae. Lah patuduhon las ni rohamuna di padongan dion di pasu-pasu di debata nang usaha di tonga-tonga ni ngulumuna. Pona sahat kamu tu 82 tahun. Bahasa-bahasa ni debata di nang pinalomuna ini. Na tapi ikon ayo muna aka hamono aka pasahiton nasaliringon ale totong do di batang muna pola sahat tu 22 tahun jalan tapatu palas diroha di bagasan tikyon di las diroha nambuk umur muna 22 tahun maka mula tehon di basa-basa ni di batang ala nido makarongan naindo tarmobi di habu inang opo haris naindo uji honon taringot tu ngulut taon bohado kita manaili tupuri jala manatap tujulu dohok manatap tu banua gijami tutu di nasalilingon di 22 tahun dan di basa-basa di bata umur muda bunga tunggudang basa-basa di debata nang kinalo muda ale bohado tujulu anon naing do totong jupanguna akasilas niroha di pangaramotion di abing diusung di batahamu marhite las niroha ganjang diumur dohot ahi pasoni ale iko totong do dohonon iko manatap do totong tu banua gijang dakola mana ini tupuri manatap tu jolo ale kon totong do manatap tu banua gijang tu inganan na binaradi ni tuhani tu aka na posyai ai tu sido kita buano ni hata ni debatan marhiti dilas diroha di bagasan sadarion memang dangadok kita nabui pagajakon umur alai mulu pataba hahipason bui kita marhiti nama rubani gabitaba hahipasota lahu pataba mana pagajang umur taon ale mulu lahu patapa hahipason boy dei atau kamu nakadongan atau hirim do nang salu keluarga lu bisia 22 tahun umur ni opu haris nai bahoon jala martaba aka pasu-pasu na pinasa di debata di tonga-tongan di sudi aka pinopar ni opu harison bohado asa totong di bagasan kaporsiaon nasian Tuhani idok nakin audo mangopa audo mangabi jala audo panduako debatado inang na mangopa hamu debatado na mangabi kamu jala debatado na baluahon nuai di bahasa-bahasa di debatana sahat di hamu nuai bohado jelas dirohak mulu di otak kamu nuai lahu makalason dakola kamu keluarga na makalason ale sudi akan ane otang buna ahado naing dohonon marhiti ulauni asa totoma kamu lahu pasahaton diri tu debata tutu sabitas bolo yang carita waktu bagas nami di bagasa persahito do anggo inang opo haris do nai bahon alani tangyang tama inang tu tuhata debata marhiti na debata mangopa mangabing dohot mangusung dohot padua ko inang ditabe tuhata mahahi pason tuhamu tujolanon hati nangate tabe tuhata mahahi pason dohot las niroha do sede akapino parmon marangi dia pinasida maringanan dia keluar parserahani totoma diramoti tuhata asyada si halasono doinang mulu adong pinopar natoras na ingot tu umur ni natoras na ay nuengon
Bohido da ngapala di pardulihon manang sadia umur ni natoras na it. Alay aka pinoparmon tung takas do inang. Diingot do. Dila dada holan diingot samping alay di patupa do. Las niroha dalan maka mulateon tutuhani. Sada si halas hono de itu aka yang akon. Sangat luar biasa hidahami. Aka pinoparmon ingot di umur muna dala di kalani totong maham manangekon aka pinoparmon inang. Di umur nagajang na dilehon Tuhani jala anggiat totong di pasu-pasu Tuhan ta aka pinoparmon dilehon las niroha jala di pasikop aka narikop di bagasan goruna tahirim dada holan di umur 22 tahun diingot aka yang nakomon alai tu tahun naro 23 rupani 24 manang di saat umur na dilehon ni Tuhani tuho inang alani selamat ulang tahun ma dona wisya tonga-tonga ni huria panjang umur mainang sehat ma di pasu-pasu Tuhan tamahamu jala di pasu-pasu Tuhan tamasri aka pinopar nau pinalumehon ni di bata Tuhamu ingok mainang di umur nagajang na dilehon ni di bata Tuhamu di batado nama ngabi di batado nama musuh di batado nama ngopa jala di batado nama luau koina sen ragam ni aka parsahiton do ragam ni aka hamoron boy di bagasan las niroha amin matanya mahita mau liate mah di pasahat rohanami tuho ali Tuhan itu keluarga besar Opu Haris burunai baho ali Tuhan di las niroha di bagasan sadarion inanggok umur ni Opu Haris burunai baho 82 tahun bahasa-bahasa nanilehon Tuhan tu inanami tetapi di nasalilingi dia rupi ibana aka hamolon rupani aka prasahiton alai boy totong di bagasan hahi pason inanami Tuhan sahatu partikian maihon atong di umur nagajang nanilehon Tuhan tabama hahi pason di inanami tabama pasu-pasu tunasida do pasu-pasu tu sudi aka yanakon aka buru aka pahupu sudi tahya Tuhan aka keluarga nasida marhiti aka ulaun na pinasakmu na maragami tu sudi aka pinopar ni inanamion di ulang tahun ni inanami Tuhan 82 tahun tabama Tuhan sinas niroha tujuanon marhiti naho nasay totong mangopa mangusung do manghabing do paluaon inanamyo Tuhan di pardalanan minggoluna di hatuano Tuhan totong ho na madonghani dohot mangalehon las niroka asi marokam sadok pupasahat kami Tuhan subi keluarga ni Opu Haris borunai baho Tuhan tu tanganmu tu adopanmu nabadiai pasu-pasu masudi aka ulau nasida di luar parseraan pasu-pasu masudi hami Tuhan akan nyotang nasida dilas nirohan nasida Tuhan makalason di ulang tahun asih marokam totongma ramoti hami jala pasu-pasu ngulu namion di bagasan gowarna Tuhan Yesus Kristus matanya kami Tuhan amin. Pasu-pasu